Eka madyambu lamanene ndza mi perisa hinkwerhu. A hi langutiseni maxelo eka madyambu ya siku ra namuntlha. Hi langutisele mpfula leyi nga ta angarhela tiko ku yisa ngopfungopfu le exifundzheni lexiyani swa le dzongeni, kambe ku ri na gamboko leri nga languseriwa. Hi kombela vanhu hinkwavo mi tilemukisa endhawini teto. Kambe loko na siku ra mundzuku mpfula yi karhi ya mahlweni loko yi yisa le avuxeni yi ri na mpimo 88%, 60 endhawini tin'wani, kambe gamboko na rona ra ha ri languseriwile. Hi kombela vanhu hinkwavo mi tilemukisa endhawini teto. Kambe swilemukiso swa madyambu lawa, ku ri na mpfula ya matimba swinene le eswifundzheni swa le dzongeni, ku ri na nkhukhulo wa mati lowu nga languseriwa. Hi kombela vanhu hinkwavo mi tilemukisa endhawini teto. Xikan'we na siku ra mundzuku loko hi langutisele rihlanguteni ra le avuxeni, ku ri na mpfula ya tilo xikan'we na mpfula ya matimba swinene, ku ri na nkhukhulo wa mati lowu nga languseriwa. Hi kombela vanhu hinkwavo mi tilemukisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisa xifundza ku ya hi xifundza hi siku ra mundzuku, Pitori ri ka 28 wa degree, Johannesburg 25, loko ya fika Vereeniging yona yi ri ka 25 wa degree. Loko hi fika Limpopo ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza, kambe mpfula yi karhi yi languseriwa. Messina yi karhi yi hisa yi ka 36 wa degree, Giyani 28, Polokwane na yona yi ri ka 25 wa degree. Loko hi fika Mpumalanga ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe ku horile. Carolina yi ri ka 18 wa degree, Secunda 26, loko hi fika Skukuza yi ri ka 23 wa degree. KwaZulu-Natal ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexiyani, kambe ka ri ku titimela. Kokstad yi ri ka 9 wa degree, Ladysmith yi ri ka 18, Richards Bay na yona yi ri ka 20 wa degree. Loko hi fika Eastern Cape ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe ku horile. Somerset East yi ri ka 15 wa degree, Gqeberha yi ri ka 18, loko hi fika East London na yona yi ri ka 18 wa degree. A hi fikeni Western Cape ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe ka ri kufumela. Vredendal yi ri ka 27 wa degree, Cape Town yi ri ka 20 wa degree, Mossel Bay na yona yi ri ka 18 wa degree. A hi fikeni na Northern Cape hi tsundzuka leswaku ku ta ku ri na dyambu ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe ka ri ku titimela. Sutherland yi ri ka 17 wa degree, Springbok yi ri ka 20, loko hi fika Kuruman yona yi ri ka 20 wa degree. Kona Free State ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe ku ri na mpfula leyi nga ta angarhela, kambe ku karhi ku kufumela. Frankfort yi ri ka 23 wa degree, Welkom 22, kambe Bloemfontein yi horile ka 18 wa degree. Loko hi fika kona Northwest hi tsundzuka leswaku ku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe ku karhi ku kufumela. Hi Rustenburg yi ri ka 27 wa degree, loko hi fika Mahikeng yi ri ka 20 wa degree, kambe loko hi langutisa Vryburg le vupeladyambu yi ri ka 22 wa degree. Ka vulangu ra mina ri helela kwalano, a ku ri maxelo. Hlayisekani.